Илттӗр юрламасӑр чун. Сан паян ҫуралнӑ кун, пуҫтарӑннӑ чи ҫывӑх ҫынсем, шӑранаҫҫӗ ырӑ сӑмахсем. Пурнӑҫу та пытӑр та ӑнса, телейӳ сан тӑтӑр тӑкӑнса. Ан ватӑл, яланах ҫамрӑк пул, пурнӑҫран пӗр утӑм та ан юл. Хапӑл тӑватӑр-и, тӑвансем, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Хӗвелрен хӗрӳллӗ, ирхи сывлӑмран таса, ҫӑлтӑртан ҫутӑ саламсене ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне илсе ҫитерӗпӗр. Апла, хаклӑ юлташсем, ку эрнере килсе ҫитнӗ пӗрремӗш салам патне куҫар. Салам Чӑваш наци телевиденийӗ. Тӗлӗнмелле илемлӗ хуҫаланать таврара. Кӑкӑр тулли сывласа ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленсе пурнӑҫа еплерех хытӑ юратнине тепӗр хут ӑнланатӑн. Ҫакӑн пек ырӑ вӑхӑтра тата ҫут тӗнчене пирӗн хисеплӗ те тарават ҫыннӑмӑр килнӗ. Пирӗншӗн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аттене, Вӑрнар районӗнчи Кӑмпал ялӗнче пурӑнакан Михаил Афанасьевич Афанасьева юбилейпа 80 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗрери чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн пурнӑҫа хӗвел пек ӑшӑтса, ҫутатса тӑма сана Турӑ вӑрӑм ӗмӗр парнелетӗр. Ҫывӑх ҫыннусен юратӑвӗпе тимлӗхӗ телей те савӑнӑҫ кӳччӗр. Сархивет ҫутипе, ҫут тӗнче илемӗпе яланах киленсе пурӑнмалла пултӑр. Пирӗн атте нушине сахал мар курнӑ, йывӑрлӑхсене парӑнман, пӗр ӗҫрен хӑраса тӑман. Мӑшӑрӗпе Людмила Пантелеймоновнӑпа пӗрле ҫичӗ ачана кун ҫути парнеленӗ, вӗсене ура ҫине тӑратнӑ. Вашават та ырӑ кӑмӑллӑскер ҫулӗсене пӑхмасӑр вӑй-хӑват, ҫивӗч ӑс-тӑн упраса хӑварнӑ. Вӑл паян та кил таврашӗнче сад-пахчара ӗҫлеме ӳркенмест. Хаҫат-журнал вуласа мӗнпур хыпара пӗлет. Пур ӗҫ те унӑн аллинче вӗрет тесен те тӗрӗс пулӗ. Аннене те пур енчен те пулӑшса тӑрать. Ӗҫлекен ҫын аптӑрамасть текен шухӑша яланах тӗпре тытма тӑрӑшнӑ Афанасьевсем. Михаил Афанасьевич ялти хуҫалӑхра трактористра ӗҫленӗ, механик та пулнӑ. Чылай хисеп хутне, орден-медале тивӗҫнӗ вӑл. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ хисеплӗ ята та тивӗҫнӗ. Аттеҫӗм, эпир сан юратнӑ ачусем, кӗрӗвӳсемпе кинӳсем тата мӑнукусем сана пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе пӗр такӑнмасӑр, яланхиллех мал ӗмӗтлӗн хавхаланса утма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эпир санран кулленех туякан ӑшпиллӗхпе чун пуянлӑхӗ, вашаватлӑхпа тараватлӑх, ӗҫченлӗх, халӑх хушшинче тивӗҫлӗ хисеп яланхиллех иксӗлме пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Сывлӑх сунса юрӑ саламӗпе чуна йӑпатакансем, мӑшӑру, ачусем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукусем, тӑванусем, тӑхлач хӑтусем. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн. Аттесем каланӑ халала эс пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр ташласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, пирӗнпе чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, пирӗнпе чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Пирӗн пурнӑҫа хӗвел пек ӑшӑтса, ҫутатса тӑракан хаклӑ та юратнӑ, ытарайми ҫыннӑмӑра, хӗрӗме, йӑмӑка, аппана Йӗпреҫ районӗнчи Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакан Зинаида Яковлевна Ивановӑна 55 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Сар хӗвел ҫутипе, ҫут тӗнче илемӗпе яланах киленсе пурӑнма сунатпӑр. Красноармейски районӗнчи Именкасси ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗскер шкул вӗренсе пӗтерсен Шупашкара Чӑваш патшалӑх педагогика институтне ҫул тытнӑ, биологипе хими факультетне вӗренме кӗнӗ. Студент вӑхӑтӗнче хӑйӗн пулас мӑшӑрне, физикӑпа математика факультетӗнче ӑс пухакан Константин Васильевич Иванова тӗл пулнӑ. Икӗ ҫамрӑк пӗр-пӗрне чунтан килӗштернӗ, чӗререн савса 1985 ҫулта мӑшӑрланма шут тытнӑ. Вӗсем килӗштерсе пурӑнса тӑватӑ ывӑл ҫитӗнтернӗ. Хӑйсен ӑшӑ ҫуначӗ тата ултӑ тӗпренчӗке илнӗ. 2010 ҫулта Ивановсен ҫемйи Йӗпреҫ районӗн ҫулталӑк ҫемйи ята тивӗҫнӗ. Зинаида Яковлевна нумай ҫул Эйпеҫри вӑтам шкулта тимленӗ. Вӗрентекен кирек хӑш самантра та сумлӑ ҫын шутӗнче. Ӑна эпир ӗмӗр тӑршшӗпех асра тытатпӑр. Зинаида Яковлевна Иванова вӗрентнӗ ачасем пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупни, ҫӗршыва усӑллӑ пулни тӗрлӗ наградӑсенчен те хаклӑрах. Вӑл тӳрӗ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, тӳсӗмлӗ, пуҫаруллӑ пулнӑшӑн хӑй вӗрентсе кӑларнӑ ачасем паянхи кун та килӗштереҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. 2016 ҫултанпа Пӗтӗм Раҫҫейри Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗн Йӗпреҫ уйрӑмӗнче тӑрӑшать. Ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, ӗҫченлӗхӗпе тараватлӑхӗшӗн тав тӑваҫҫӗ. Ҫемье вучахӗн ӑшши хӗрарӑмран килет теҫҫӗ. Зинаида Яковлевна пултаруллӑ кил хуҫи, маттур ал ӑсти. Вӑл ҫӗлеме те, тӗрлеме те пултарать. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах тӗрӗ тӗрлеме вырнаҫать. Кил-тӗрӗшри мӗнпур ал ӗҫне вӑл хӑйӗн чун ӑшшипе пурнӑҫланӑ. Ивановсен килӗнче питӗ хӑтлӑ, тӗрлӗ чечек куҫа савӑнтарать, апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме те ӑста Зинаида Яковлевна. Ивановсен тӑватӑ ывӑлӗ пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне шыраса тупнӑ. Икӗ ывӑлӗ Евгенийпе Михаил ҫар ҫыннисем, Денис программист, Данил шкулта ӑс пухать. Ивановсен ҫемйинче хӳтлӗх тупнӑ Максим, Саша, Лейсан, Роман, Кирилл, Давид та аслисенчен тӗслӗх илеҫҫӗ, пур енчен пулӑшса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ, тавра курӑмне анлӑлатаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Лейсан 18 ҫула ҫитет. Вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче экономика факультетӗнче вӗренет. Паллӑ кунпа Лейсана саламлатпӑр, таса та ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Хисеплӗ те хаклӑ Зинаида Яковлевна, ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе, савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Юрату, ҫемьери килӗшӳ хуҫалантӑр, ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнӑҫтӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ куллу иксӗлми ҫӗнӗхӳ пире пулӑшса тӑрать. Ҫавра уйӑх пек тулли телей, нумай ҫынна усӑ кӳрекен ӗҫӳнте ӑнӑҫусем, ҫемьере килӗшӳллӗ те тату хутшӑнусем сунатпӑр. Кӑмӑлтан, чӗререн саламласа ыр сунаканӗсем амӑшӗ Клавдия Ипатьевна, мӑшӑрӗ Константин Васильевич, тӑватӑ ывӑл. Ывӑлӗ, Женя, Денис, Миша, Данил, виҫӗ кинӗ, Алина, Надежда, Кристина, тӑватӑ мӑнукӗ, Егор, Богдан, Виолетта, Ксюша, ҫуначӗ айӗнчи Максим, Саша, Лисан, Роман, Кирилл, Давид, Аляковсен, Андреевсен, Счетчиковсен, Гурьевсен, Николаевсен, Ивановсен ҫемйисем. Тӑри-ши эс, чӗкеҫ-ши эс, пӑрчкан-ши эс, анне? Ҫут сывлӑма кайӑкӗ пекех ӗҫчен-ҫке эс, анне. Тӑри те эс, чӗкеҫ те эс, пӑрчкан та эс, анне. Ҫӳле вӗҫме патвар ҫунат хушатӑн эс, анне. Улма-ши эс, ҫырла-ши эс, аннемӗр-ҫем, анне. Пыл евӗр сиплекен ялан сан сӑмаху, анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми, анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн эс, анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми, анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн эс, анне. Ҫут ҫӑлтӑр-ши е уйӑх-ши, хӗвел-ши эс, анне? Инҫе чухне те сан сӑну умрах ҫӳрет, анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми, анне. Тӑван килти, тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми, анне. Тӑван килти, тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Тӑван килти, тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Тӑван килти, тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Пурнӑҫра ҫул кӑтартса пыраҫҫӗ ылтӑнран та хаклӑ тӑвансем. Туслӑ ҫемьере пурӑнасчӗ, ыр тӑван вӑл пурнӑҫри илем. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнма сӗтӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкар. Эпир Шупашкар хулинче, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнӑр.